Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li junk'amok a'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xpatz'om laj Isaac, b'ar wank li karneer? Li xb'een sutil b'arwi' natawmank li xk'ab'a' li ch'ina xul a'in, karneer, naqataw sa' li hu Génesis capítulo 22. Li karneer oksinb'il jo' jun li eetalil ut naqataw ajwi' sa' li hu Apocalipsis b'arwi' li Qaawa' Jesus kik'ab'a'iik chi jo'kan, karneer, ut naqataw numenaq jun may sut. Sa' jun reheb' li hoonal naq li qawa' Juan yoo chi rilb'al jun li moy u, kiwulak toj b'ar wan wi' lix k'ojarib'aal li Nimajwal Dios, ut aran li karneer naxb'aanu jun xnimal ru k'anjel. Qab'ihaq b'enwa k'aru kixye laj Isaac li yo chi riiqankil li xsi'il li mayej, ab'anan ink'a' naril ru li mayej. Yookeb' chi xk'amb'al li xam, ab'anan maak'a' li mayej. Toja' naq laj Isaac kixye re laj Abraham li xyuwa', Wa', kichaq'ok a'an ut kixye, K'aru at walal? Waye' li xam ut li si', ab'anan b'ar wank li karneer re li mayej? chan laj Isaac. Kixye laj Abraham, Matk'oxlak, at walal, li Yos taanawoq re li karneer re li mayej. Ut wotz yookeb' chi xik Génesis 22, 7 ut 8. Tooxik sa' li hu Apocalipsis capítulo 5, sa' li versículo 6 naxye, Kiwil jun li karneer xaqxo aran, chanchan kamsinb'il, chan. K'aru chi aj ix yo chi aatinak a'in? Chirix li Qaawa' Jesús. Maak'a' junaq li sachk rik'in a'in, xb'aan naq a'an li kik'ute'k xb'aan li qawa' Juan sa' li hu Juan 1.29, naq kixye, A'an a'in li xkarneer li Yos, li nasachok li xmaak li ruuchich'och'. Ut sa' li versículo 9 naxye, Ut neke'xb'icha jun li ak' b'ich yookeb' chi xyeeb'al, Aak'ulub' xchapb'al li hu ut xteeb'al eb' li xtz'apleb', xb'aan naq katkamsiik ut rik'in laakik'el kaloq'eb' li winq ut li ixq cho'q re li Yos sa' xyanq chixjunileb' li xteepal ut xtenamit li ruuchich'och', yalaq chanru neke'ilok ut neke'aatinak. Ani tz'aqal li jalam u a'in re li karneer li yooko chi rilb'al? A' li Qaawa' Jesús. Li Santil Hu yo chi xch'olob'ankil chiqu ut chi xk'utb'al chiqu naq relik chi yaal li Qaawa' Jesús a'an li xkarneer li Qaawa' Dios. Li xb'een sutil naq kiyehe'k li aatin a'in karneer natawlimank ajwi' aran sa' li hu Génesis capítulo 22 versículo 7, naq laj Isaac kixpatz' b'ar wan li karneer re li mayej. Kama' tawi' naq li xpatz'om li al a'in naqataweb' li xchaq'b'enkil sa'eb' li junjunq chi k'anjel li nab'aanumank sa' li tabernáculo ut sa'eb' li junjunq chi raqal neke'aatinak ut neke'xch'olob' xkomon chirix li karneer a'in. Naab'al li na'leb' li naqataw chirix li k'anjel a'in li neke'xb'aanu. Ut qak'ehaq reetal chanru naq naxtiqi rib' chixjunil a'in. Laj Isaac kixpatz' b'ar wank li karneer ut li hu Juan 1.29 naxchaq'b'e, Waye' li xkarneer li Yos li nasachok re li xmaak chixjunil li ruuchich'och'. Ma xak'e reetal kama' tawi' naq li qawa' Juan laj Kub'sihom Ha' yo chi xchaq'b'inkil li xpatz'om laj Isaac? Ut qab'i wi' chik jun sutaq li aatin li kiyehe'k re li qawa' Abraham. Ab'anan yo chi aatinak chirix li Qaawa' Jesús, li Ralal li Nimajwal Yos. A'an a'in li walal li jwal raaro inb'aan, ut rik'in nasaho'k inch'ool, chan li hu Mateo 3:17. Sa' li hoonal naq li qawa' Abraham yo raj chi xmayejankil li ralal, li xyaab' xkux jun li ánjel, chan li Santil Hu, kixk'e re li qawa' Abraham li xk'uub'ankil ru li xch'a'ajkilal a'in re naq ink'a' taakamq li ralal li qawa' Abraham. Ut wi laa'o taqatz'il rix chixjunil a'in chi timil timil, toj reetal toowulaq chixtawb'al ru chan ru naq li Qaawa' Dios kixq'axtesi li ralal li jun chirib'il sa' qak'ab'a' laa'o aj maak. A'an li ralal li Nimajwal Dios kikamk sa' qana'aj. Jo' naq jun li ch'ina karneer kikamk sa' xna'aj laj Isaac, li Qaawa' kixk'uub' ru li ch'a'ajkilal a'in ut jo'kan ajwi' cho'q qe anaqwan. Moko tooruuq ta xyeeb'al naq maak'a' chik xk'uub'ankil li qach'a'ajkilal. Wank at was wiitz'in, taw ajwi' a'in laa'at sa' li raatin li Qaawa' Dios ut paab' naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus taataw laakolb'al. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in. Wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik reheb' li qak'anjel.